Hyper Emil Congesti. Kuidun lund ei ole, siis sellised lõhnad tulevad sealt lume alt välja, igasugused. Vaate, kus metsal juba lumi taganeb. Kevad vaikselt pressib välja. Vaikselt rohelust tuleb, see on äge. Plirts, plärts, käes on märts, tule juba rutte. On nii päevä. Kuidas sul tundub? Ta on ikka hea küll, kui saab juba kõndida ilma lumeta pinnase peal. Mis mõtted sul on? Iga tahes vinge, noh. Linnulaulu on rohkem juba. Täna on selline huvitav ilm. Päike on kuskil pilve taga. Kas me lähme nüüd edasi, koer? Mis sa pakud? Kuule, et suusatajad on veel olemas. Võtavad viimast. On nii väh. Mis lõhna tunned? Tuleb sealt kaugelt üks suusata. Täna on juba kolm suusatajat praegu olnud. Ja ei tea kauaks, et suusarõõmu jätkub. Hippe, mis sa pakud? Midagi ei paku. Kuule, kas me nüüd lähme edasi? Ne? Hippe, kuule. Nii huvitav metsas. On ju? Lähme edasi, davai.